Grammaticae Latinae Institutiones carminibus concinnatae. Partes hominis corporis. Calva caput, cerebrum, crinis, frons, tempora, barba. Os oculos, facies, labrum, dens, nasus et auris. Lingua, supercilium, gena, nares, vena, palatum. Gurgulio, mammilla pori, praecordia, renes. Mentum, palma manus, digitus, cor, palpebra, collum. Nervus, spina, sinus, tergum, pes, tibia, poples. Sura, genu, talus, pectus, caro, spiritus, unguis. Splen, gula, costa, latus, venter, vesica, papilla. Calx, umbilicus, cubitus, faux, brachia, guttur. Corpus, pulmo, iecur, pugnus, gingiva, medulla. Articulus, femur, clunis, fel, viscera, testes. Al, humerus, stomachus, lumbus, cutis, ilia, sanguis. Anima. Calva caput, cerebrum, crinis, frons, tempora, barba. Os oculos, facies, labrum, dens, nasus et auris. Lingua, supercilium, gena, nares, vena, palatum. Gurgulio, mammilla pori, praecordia, renes. Mentum, palma manus, digitus, cor, palpebra, collum. Nervus, spina, sinus, tergum, pes, tibia, poples. Sura, genu, talus, pectus, caro, spiritus, unguis. Splen, gula, costa, latus, venter, vesica, papilla. Calx, umbilicus, cubitus, faux, brachia, guttur. Corpus, pulmo, iecur, pugnus, gingiva, medulla. Articulus, femur, clunis, fel, viscera, testes. Al, humerus, stomachus, lumbus, cutis, ilia, sanguis. Anima.